ЧӀалар. Сажидин Саидгьасанован «Лезги чӀал заз вири я». Вун ханватӀа эгер лезги дидеди, ада ваз чӀал нек хьиз ганва хуралай. Эгер фагьум ийизватӀа келледи, ич аватун дуьз туш яргъаз таралай. Чира жуваз амай вири чӀаларни, хайи тир чӀал алудмир рикӀелай. ГьалтайтӀани рекьевалай цацарни, алудмир жув уьмуьрдин дуьз рекьелай. Диде, буба, вахни стха, аялар, гьи кьадардин ширин чӀалан гафар я, лезги чӀалал рикӀяй фейи хиялар, абур цуьквер гваз хквезвай гатфар я. Гьар са чӀалан метлеблувал, деринвал, ам дидедин некӀедик кваз хъванва на. Дидед чӀалан гьар гафунин деринвал, чирна авачтӀа, дидедин рикӀ ханва на.